L'altra paranza già parla cucinare Uè Onci E non mi hai fatto via una colla esagerata perchè non mi hai detto che tenessi una mascherina in più Onci, Onci vuoi giuro un coppio di figlio Non so giuro un coppio di figlio Hai capito? Onci ma che stai facendo? A me si stucca Me ne passa po' cazzo Onci, hai la mascherina per voi, oi? Tieni pure il cazzo in bocca a Anza e dura pure il cazzo E tu come l'hai fatto? Tieni un po' di pezzuccio, oi? Fatichino l'Amazon, è una scorta esagerata Un giorno, Don Ciro amabile? E vabbè, l'affare si può fare Ma prima ci sarò a cambiare questo Ah, non sei scordato Onci, se ti permette Miratella tu, Enzo Ma che stai chiamato in casa? Io non fai proprio Oh, non fai Enzo, se mi fai fuite facci fare una bella sciacqua di mano con la mucina E le mani ci tengo pulite, dai Schiazza E che stai? O c'hai ricercito con me Sei che sei Mastrucicci Una panella e noi E non stai senza E bravo, Enzo Non ci sono stato a mano Ah, non ci chiamato la sua Now do we shit about to restart Allora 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 Allora